Itkolia rero abarundi a chipigipigi maikante na bodaboda korua a sensemo ya Nyakoe omogumo marani junction nigo ba korobocholi bayokoba emyaka 3 bari n'ingusanano entindi batabwati boteneneri bakwanero boteneni gokuborendi ose ogotana kigwa usogotingo kuborendi a sensemo yo no kubwatana chinga kicho munyakerugo bwe sub county kebinobiri gara ekere karekyo nobocholi obo na dipon asanya agotomanya Ase miaka gwetani 3 abana bodaboda gosabarundi akorwa marani omugumo junction yutoka ime yebunge ya Kitutu Chache South nigo babeire batari nabarayi gosebura yobuya yamaza hapo hivyo engana yabete koleta liberera litindi lyobo bisa gati yabo itukulia rero nigo bakoroba cheli unenchira ya moyo kuralio morembe na kwegendereria ane konguru ku Josphat ngaro penda chairman ya Nyakoe omugumo stage aseli itukulia rero na abe no magoko monene asinge enjoye gasi yakorekanire gaiga iko twakagirite ngane nke yari lakini yabere nene ya elire kuya tikongwa kero mo chairman yone obiri ngambi ya mono asinge enjoye gasi kwa kolire ngiya twabere toko chandike stage gaiga se miaka 3 tanya konyore chairman munganje nacho rero munge chairman ya Nyakoe omugumo ikongo kora bana boda bonsi emere mubiya tolindane tolinde chi customer cheito chirito kobogoria na tero omonto ndogo eta para na maguru tumulinde tutwarme chanire yonsi omorembo gena muti omunyakerugo bwe sub county ya Kitutu Chache South Kevin Obiri nigobona aboliri abayiboli bonsi kotaba orokigwa anena babaraso mutimoko chipigipigi engana tebirenga nigera bage kubabeka sakongu bigabara ibipigipigi na ariko sabanga tubwaterane to basa konyora mwana we pigipigi yani mwana we skuru ase stage abara imwe spinal ko basaba chi stage yonse kisi county engima mwana we skuru ta so ase pigipigi ukonekereke gani go bakwanera ensemo yoborendi ase batebirenga ningo boke bago bweichoire anana sebunge ya Kitutu Chache South ase baruro kubolia wokubwaterana eliyo gusire bikora bingabune biga bono igoboke bago bweichoire nari gosabanga chipigipigi chonsi bichirinde nene tebo Kitutu Chache South make sure nge pigipigi yaone bekere number plate teli numberless twale ne code ye stage nyore ne kereke tukia bere twamanyanga nga yipigipigi tonye kwati gochi abajadu akodiruga ase timu ya sub county ndima abajadu balenge maisa marara ya stage yaito nanje najora mo top security stage yaito ya Nyakoe omugumo koji kubwata tebine jana bya biko kumana tokole gasengia usafya bya gaiga toini shwa security mbiere tobwaterana abandara baito bansi eni mutwara masikali asabara ya bachoru ndina liera ibi boni gangwana na eni bya bamurange batano kurubuga suma goyo jagete baitire igo naro security nereinse naro gosabanga goikatubwaterane neseme yabasigari na community policing tubwate nabagambi digere tokingi amangana security komentana yoni go baru okubolia muchasabara ibonsi bali bachorira ase chobisi ao okore mirimo yabo wikirano batari na uwanchireria konde unenchira yamo yokora lyo morembe no kubeka abantu asobwamo tubwate na mwezi boda yako kumurukani omo chairman mwachinga bikinyororo akore gasire yakoro ndikana yana ngo chikobekera asomura yo chorurero uyo kwa Josphat omo chairman ta chiko twara partiality ne timu ilikonye kumoyo tukonya komirana na sai tano stage ari abatrasa maiga Uripotire kitaseni kia okiagetembe kurega sebunge ya Kitutu Chache South gotoke county ya Kisii eliane nkoro kwa Dipon Asanya